Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Нэһилиэктэр улуустар бэрэстэбиитэллээх органнарын депутаттарын үһүс съеһин сүрүн мунньаҕар үүнэр сылтан бэйэни салайыныыга киириэхтээх уларыйыылары дьүүллэһэллэр. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр уот күөдьүйбэтин диэн агитпробег бырайыактааһына саҕаланна. Түмэлгэ сэдэх экспонатты бэлэхтээ диэн аахсыйаҕа кыраайы үөрэтээччи Федот Бысыин Брест-Литовскай кириэппэс диэн суруктаах 88 сыллаахха оҥоһуллубут казарма кирпииччэтин бэлэх туттарда. Нэһилиэктэр улуустар бэрэстэбиитэллээх уорганнарын депутаттарын үһүс съеһин сүрүн мунньаҕа опера уонна балет театрыгар буолла. Мунньахха 500 чэкэ делегат кэлэн, үүнэр сылтан бэйэни салайыныыга киириэхтээх уларыйыылары дьүүллэһэр. Муниципальнай депутаттарга Ил Дархан Айсен Николаев этиитин туһаайда, саҥа сылга боломуочуйаҕа биллэ кэҥиир, олохтоох салалтаны талыыга быһаччы кыттыһар буоларгытынан эппиэтинэскэ түрдүүр, онон устаабы уонна онтон атын докумуоннары бэрээдэктииргэ үлэ күүһүрүөхтээх диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Сорох кыра нэһилиэктэргэ дьон оччо сөбүлэнээччилэрэ суох. Холобура, билигин депутаттар суолталара кыччаата, намтаата, улахан тугу да быһаарарбыт суох, бюджет барыта үөһэттэн кэлэригин диэн. Бу өттүгэр депутат оруолун күүһүрдүүгэ мин санаабар улахан оруолу киллэриэҕэ. Урут биһи нэһилиэк баһылыгын талан бараммыт, дьэ нэһилиэк баһылыга баһаалыста биһи эйигин таллыбыт, үлэлээ-хамсаа диэн итэҕэл биэрэн бараммыт, как бы тохтоон хаалар буоллахпытына, билигин тэбис-тэҥҥэ эппиэтинэһи сүгэр, үлэлиир-хамсыыр дьоннор буолабыт. Ити үчүгэй мин санаабар. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр уот күөдьүйбэтин диэн агитпробег бырайыактааһына саҕаланна. Маннык хамсааһын өрөспүүбүлүкэҕэ аан бастаан ыытыллар. Тэрийээччилэр бу сырыыга Горнай, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү улуустарын хабыахтара. Маннык тэрээһин баһаар утары түмсүүлэр Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрин көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Бу хамсааһыны өрөспүүбүлүкэ ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ уонна Баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа надзордуур уонна сэрэтии үлэтин ыытар отделениета өйөөтө. Исписэлиистэр олохтоохторго уоттан сэрэхтээх буолуу быраабылатын санаттылар, ирдэбиллэри билиһиннэрдилэр. Блин, тох, в основном информация по жилым секторам, то есть АДПИ тураргытыгар барыгытыныгарабыт, то это хана основной 9 районнарга тохпа мас четер была. Там мас же түргенин кумяр олиһин АДПИ турдахытна один из средств тох боларба мер предосторожности. Быйыл Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан 62 900 тонна үүт ыанан, сыллааҕы былаан 100% туолла. Быйыл манна өрөспүүбүлүкэ бюджетиттэн барыта 4 миллион 309 тыһыынча солкуобай субвенция көрүллүбүт. Сүүрбэ муниципальнай тэриллиигэ уопсайа 3 миллион 674 тыһыынча кээмэйдээх субсидия тиэрдиллибит. Атын да үүт ас бородууксуйатын оҥоруу эмиэ куһаҕана суох диэн бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников эттэ. Оттон бу нэдиэлэтээҕи туругунан үүт былаанын толорууга бастыҥ көрдөрүүлээх Сунтаар, Үөһээ Дьааҥы, Чурапчы, Горнай, Кэбээйи уонна Хаҥалас оройуона буолар. Ньурба улууһугар Бүлүү бөлөх улуустарын Кыайыыга бииргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорооччулар пуорумнара буолла. Манна Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Мииринэй уонна Ньурба улуустарын волонтердара түмүстүлэр. Ньурба театрын киэҥ уораҕайыгар Кыайыыга бииргэ диэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө оҥорооччулар форумнара тэрилиннэ. Бу маннык волонтердары түмэр форумнар бу иннинэ Алдан уонна Нерюнгри куораттарга ыытыллыбыттар. Промышленнай туох улуустарга бара сылдьыбыт, ону тук биллэр элбэх харчылаах улахан тэрилтэлэр бааллар. Манна буллаҕына норуот. Норуот күүскэ хамсанар, норуот бэйэтэ баҕатынан хара бастакыттан үлэлии сылдьар дьоннор бааллар. Онуттан администрациялар уонна волонтерскай штабтар тэҥҥэ үлэлииллэрэ көстөр. Форумҥа доброволецтар хамсааһыннарын көхтөөх дьоно байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһүү бастыҥ холобурдарын кэпсээтилэр. Санатар буоллахха, 2022 сылтан анал байыаннай дьайыы бара турар сиригэр Ньурба улууһа биир бастакынан гуманитарнай көмөнү илдьиини уолаттары тиийэн көрсөр үгэһи олохтообут улуустартан биирдэстэринэн буолар. Бүгүн биһиги улууспут бөлөҕө Москваҕа үс киһилээх команда тиийэн турар. Бу билигин тонна 100 киилэ таһаҕаһы, аһы, таҥаһы Дьокуускайтан Москваҕа бүгүн тиэртилэр. Москваттан эбии тэринэн-бэринэн оборудование атыылаһан баран, оттон ыалларын хоруктары толоро айанныахтара. Сахабыт сирин бары улуустарыгар волонтердар сүрэхтэрин сылааһын биэрэн туран үлэлииллэр. Бу туоһутунан форумҥа тэриллибит быыстапка буолла. Манна Ньурба, Мирнэй, Бүлүү улуустарын бастыҥ үлэлээх түмсүүлэрэ бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрдүлэр. Бүгүн бу биһиги аҕалбыт малларбытын хас биирдии уолга барыларыгар биэртэлээн ыытабыт. Биһиги мобилизация салалларыттан биһиги биһигиттэн барар улуустан барар уолаттар бары биһигиттэн кэлэннэр таҥнан уонна мал-сал ылан бараллар. Биһиги кинилэргэ биһиги биохонтон тахха араас малы-салы биэрэн ыытабыт уонна продукта биэрэбит таһынан. 2022 сылтан балаҕан ыйыттан хаҕалаабыппыт үлэлээн уонна это күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии олоробут. Оҕолор тугу ынарааттан хакастыылларын уонна тобу мантан эмиэ атын оройуоннартан сылдьыһабыт, ыйытабыт, опыт атастаһабыт. В основном Бүлүү бөлөх оройуоннарын кытары. Дьон кыайыы туһугар өйө-санаата бииргэ буолар, көмө өттүгэр саҥа табыгастаах ньымалары толкуйдуур уонна тобулар сыаллаах соруктаах маннык түмэр тэрээһиннэр Сахабыт сиригэр салҕаналлар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Уус Алдан улууһун Сэһэн Ардьакыап аатынан улуустааҕы кыраайы историяны үөрэтэр түмэл ыытар түмэлгэ сэдэх экспонатты бэлэхтээ диэн аахсыйаҕа кыраайы үөрэтээччи Федот Бысыин Брест-Литовскай кириэппэс диэн суруктаах 1888 сыллаах оҥоһуллубут пограничниктар олорбут казармаларын кирпииччэтин бэлэх туттарда. Бэсиин 22 күнүгэр 1941 сыллаахха туох да сэрэтиитэ суох вермахт фашистара сэриинэн саба түһүүлэригэр Брестскэй кириэппэс пограничниктара бу улахан кыргыһыыга бастакынан хорсун быһыыны көрдөрбүттэрэ. Онон Брестскэй кириэппэс эр санаа уонна хорсун быһыы бэлиэтэ буолар. Киһи оҕото Оннуттан биһи маны бу улууспут музейыгар аҕалан туруорабыт. Оннуттан биһи манна сүрүн барбыт сыалбыт сорукпут диэн Минскэйгэ Белоруссия иһин бу иккис Лөгөн нэһилиэгиттэн охтубут буойуттарбытыгар буордарын, сирдэрин дойдуларыттан анаан илдьэммит уурдубут. Ону Минскэйгэ Аҕа дойду улуу сэриитин историята диэн улахан музей бар. Муллубат уот аттыгар онно биһи дьоммутугар үс охтубут буойуттарбытыгар анаан буордарын ууран кэллибит. Дьокуускайдааҕы харах балыыһатыгар саҥа түмэл арылынна. Манна сүүрбэһис үйэтээҕи аппараттар, инструменнар уонна да атын араас артефакт өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан хомуллан көрдөрүүгэ турда. Сүрүн болҕомто Саха сирин окулист быраастарын научнай үлэлэригэр уурулунна. Оттон түмэл арыллыыта өрөспүүбүлүкэҕэ офтальмология 100 сылыгар ананна. Манна пациеннар ким баҕалаах медицина салаатыгар ситиһиини, сайдыыны көрүө сэргиэ, ону тэҥэ сахалыы балаҕан быһыылаах сынньанар сиргэ олорон күүс-сэниэ эбиниэххэ сөп. Уже үс сыл анараа өттүгэр былааҥҥа бу музей киирэ диэн эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Материалы хомуйан киирэн барбыппыт уонна экспонаттары мунньубуппут кыра-кыралаан. Ол иннинэ биһиэхэ, конечно, аҕыйах экспонат баар этэ бэйэбит балаһабытыгар. Ону биһи ветераннарбыт, Харан балыһатын службатын атын оройуоннарга үлэлиир эмиэ офтальмологтар көмөлөрүнэн бу музей экспонаттара хомулуннулар. Уонна стендаларга урук үлэлии сылдьыбыт история хомулунна. Уус Ньара култууратын дьиэтигэр сүүрбэһис сылын уопсастыбаннай сулус саахыма дуобат кулууба үлэлиир. Оҕолор улахан дьон манна хас өрөбүл ахсын көрсөн саахымакка, дуобакка, наардаҕа күрэхтэһэллэр. Ыйга иккитэ тус уонна хамаанданан турнирдар, күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Биир сүрүн күрэҕинэн үөрэх кыһаларын ыккардыгар ыытыллар Тымныы оҕонньор кубогар дуобакка турнир буолар. Быйыл кубогы Уус Ньара гимназиятын үөрэнээччилэрэ ыллылар. Владимир Ларионов аатын сүгэр Майатааҕы орто оскуола төрүттэммитэ 115 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Тыа сиригэр оҕону үлэнэн иитиигэ болҕомто ууран, оскуола агро хайысханан хаһыс да сылын таһаарыылаахтык үлэлиир. Эргиччи сайдыылаах, ситиһиилээх ыччаты иитэн таһаарарга соругу тутуһан, үөрэнээччилэр, педагогтар, төрөппүттэр араас хайысхалаах бырайыактарга, норуоттар икки ардыларынааҕы, бүтүн Арассыыйатааҕы күрэхтэргэ уонна да атын тэрээһиҥҥэ үрдүк таһымнаахтык кытталлар. Үбүлүөйдээх сыл иитинэн сыл устата декада биллэриллэн, араас култуурунай, спортивнай тэрээһиннэр, кылаас чаастара, аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Бу күн араас кэмнэргэ үлэлээбит учууталлар, үөрэммит выпускниктар кэлэн кыттыыны ыллылар. Күн бүгүн үлэлии сылдьар уонна ветеран учууталларга наҕараадалары туттардылар. Биһиги киэн туттабыт Саха норуотуттан Россия наукаларын академиятын икки академига барыттан иккиэннэрэ биһиги выпускниктарбыт буолалларынан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов аатын биһиги оскуолабыт чиэстээхтик сүгэр Михаил Петрович Лебедев бүгүн бүгүҥҥү тэрээһиммит күндү ыалдьыта буолан кэллэ. Биһиги оскуолабыт историятын салгыы үөрэтэрбитигэр араас кэмнэргэ үлэлээн ааспыт үтүө суобастаахтык үлэлээбит биһиги учууталларбытын, оскуолабыт салайааччыларын билиҥҥи көлүөнэни кытта ситимнииргэ улахан төрүөт буолуоҕа диэн доктор биһиги эрэдэбит. Бу күннэргэ Аммалар киэн туттар биир дойдулаахтарын Саргылана Гольдерова Саргы Куону саха норуодунай бэйэтэ үрдүк аатылбытын бэлиэтээн дьоро киэһэни тэрийдилэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөҕүҥ. Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Саргылана Гольдерова Саргы Куо саха суругунан литэрэтиирэтин 125 сылыгар, айар үлэтин 4-5 сылыгар Саха Республикатын народнай бэйэтэ үрдүк ааты сүгэн бар дьонун биир дойдулаахтарын үөртэ. Оттон мин поэзияҕа айаным уонна поэзия нөҥүө олоххо айаным салҕанар диибин. Ааһа. Уонна оттон бу норуот бэйэтэ буолар аат миэхэ хайдах эрэ сүгэһэр буолбатах. Бу мин бэйэм суолум-ииһим уонна биир бу үрдэлтэн үрдэлгэ үктэнэн мин олоҕу анаарыым, олоҕу көрүүм, дьону кытары алтыһыым эмиэ биир дьикти өрүтүн арыллыыта. Бэйиэт бэлиэ түгэннэрин бэлиэтиир дьоро киэһэтигэр ыраахтан-чугастан биир идэлээхтэрэ, үөлээннээхтэрэ, түөлбэтин дьоно мустан алгыс тылларын эттилэр, эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Ол иһигэр суруйааччы, прозаик, народнай бэйиэт, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлэ Наталья Харлампьева буолар. Саргы Куо бу үлэлээн кэлбит кэмигэр саха литературатыгар аатын ааттаппыт кэмигэр улахан поэт, бөлүһүөк поэт быһыытынан уонна аныгы саха дьахтарын ис кутун, ис дууһатын итэҕэтиилээхтик поэзия көрдөрбүтүнэн биллэр. Наталья Ивановнаны сэргэ тэрээһин ыҥырыылаах ыалдьыттарынан норуот суруйааччыта Дмитрий Наумов, бэйиэттэр Зинаида Архипова, Сэмэн Капитонов уонна Любовь Матвеева сүүмэх буоллулар. Айымньы туһунан, хоһоон туһунан кэпсэтиилэрбитигэр эмиэ саҥа санааны саҕан, саҥа бэйэтин көрүүлэрин үллэстэн диэбит курдук наһаа үчүгэйдик хайдах эрэ бу мин өссө билэ илик эйгэбэр сиэтэн киллэрбитэ. Ону мин Саргы Куону олус диэн таптыыбын, урууркуубун, аймаҕаркыыбын, эдьиийим кэриэтэ саныыбын. Онно бу кини туох олус күүтэр этим народнай поэт буолар. Бэйиэт дойдутун Амманы үйэлээх тапталым, сырдык аналым, олохпор ылыммыт үйэм тухары дьикти эйгэм буолар диир. Дьоро күн ону кэрэһэлиир ол туһунан суруллубут лирическэй, философскай хоһоонноро ааҕыллыннылар, ырыа буолбут хоһоонноро ылланнылар. Бу күн айар талааннаах биир дойдулаахпытыгар, киэн туттар киһибитигэр улуус бочуоттаах олохтооҕун бэлиэни бар дьонун ортотугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.